Jotono ani mung hingke Bimal Debroma ani para hingke Sipepara Kamalgat district hingke West Tripura ang Bangalore ni miano faisok payo aisugo 19 tariko train kamani iko 23 tariko faisok paikya 1:30 hingke ang hambai rana musungo sin Tripura haste ni Bangalore tongnai dara dina songni team rokno bele bele kheno hambai tayani sini buba garana bang bele bele kheno hambai yafaro hingke tei sin Tripura ni Montri okra sakarano bang bele bele kheno hambai yafaro ang sana musungman ke mo haisi sengno train nogo kuno sana nangnani kuno problem to relia seng kaham kerengken sokpaikya kaham kerengken seng nogo phai nokni borok bai malai mankha sengno lama phonogoi reka seng amsuk jeng jalo klai tongmani Bangalore salsa sakhai salima saya jaga tongthai koroi go koroi tongnani janani kuno koroi gas koroi hingke mairum koroi khe gas koroi seng amsuk jeng jalo tongmani sengno help khaikya chini Tripura haste ni adong kotor rok tei buba garabo hingke ang sana musungo tei kaisa kok hingke sengno amsuk seng help khlai mano seng thuyasak pogoi manya oi help sengno rwmani bagwi tei kaisa kok hingke mo haisi je Bangalore hasteo tongoi Tripura hasteo phainai rokno bo ang request khlaina musungo please norok social distance no maintain khai di Tripura phaiwi bobai ta malai di 14 din ni pore norok malai mandi kaham keno nogo tongdi suroksani bagwi buma bufa bai kisa haksali tongdi social distance no naragwi tamo hingke juda juda ni virus sengbo saimanya corona virus tamo sengno rule rirwkha social distance tongna bagwi sengno mano maintain khailainak phadi norok takiri laidi talasi di norok jodi no si hingsa ninda khlainai rok no takiri di jotto bebak sini Tripura haste ni okra sakra montri rok sengno naikol tongo please norok social distance no maintain khai di norok ni safety ni bagwi tei sini safety ni bagwi tei dara dine songtao Bangalore hasteo tongo borokno ang phaifuru seng line bwsajak borokno nukbo line bwsajak borok chada chakka noda nongkha satung giring giring bini e-pass phaiya bini bo e-pass phaio baksa ma thangya baksa ma phaiya hinui borok bai koto rokom onek borok kwbangma no kok sai tongo angbo kok sana musungo ang saboliya borokni dukho nugui ani mokol mukturi klaiwi phaio ang sini borok rok bwsuk jengjalo klai tongmaikha baksa phaina musungbo phaimai wngwi tongboio e-pass kwrwini bagwi tawanadi problem solve wngthangnai কয়েকদিন bisik din ya seng Bangalore amsuk din kolokma seng tongwi phaikya seng Tripura bo mo haike no tongnai 14 din sengno nogo tondi hinui sengno seal togwi rwkha seng omono accept khlainai norok jottono accept khlai di social distance tongnani chesta khlaibai di please norok uyang ta thanglai di borok bai asuk sidik sidik bai ta malai di khudi dabu nogono tongoro di 2 sapta jorotui please 2 sapta jorotui norok nasing tongdi amsuk nang sana musungo tei hambai dar dina songni team no tei bele bele ke hambai buba gra no tei bele bele ke bwkha khakchangma bai joto nang hambai yafaro sengno kaham kwrwngkhai nogo tui rwphaimani bagwi ang tongthok suka boro tongnai boro chanai bwkha ani tongthokmani Bangalore tongfuru ani wana chindang suka onek no onek jengjalo klaikha
tabo ani lama ang 14 din maintenance khainai 14 din ang nogo tongnai sep ni bagui please norbo tongdi amsung nang koina musungo tei jotono hambai khulumbai kya